Եւ մաքրաթեւ երազիս հետ մինակ էի հովիտներուն մէջ հայրենի։ Քայլերս էին թեթեւ, ինչպէս քայլերը խարտիշագեղ եղնիկի։ Եւ զուարթութեամբ կը վազէի, կապոյտէն եւ օրերէն բոլորովին գինով, աչքերս ոսկիով եւ յոյսով, եւ հոգիս աստուածներով լեցուն։ Եւ ահա բարեբեր ամառն իր պտուղները զամբիւղ առ զամբիւղ մեր պարտէզի ծառերէն դէպի հողը եւ դէպի զիս կ'ընծայէր։ Եւ ես լռութեամբ, գեղուղէշ ուռիին ներդաշնակ հասակէն, երգերս ստեղծելու համար խորհրդաւոր սրինգիս ճիւղը կը կտրէի։ Կ'երգէի. «Ադամանդեայ առուակն եւ թռչուններն հայրենագեղ, աստուածային աղբիւրներուն յստակահոս մեղեդիներն անդադրում եւ առաւօտեան զեփիւռը, քրոջական գորովներու այնչափ նման։ Այս բոլորն իմ երջանիկ երգերուս թոթովումին կը ձայնակցէին»։ Այս գիշեր, երազիս մէջ, ձեռքս առի զքեզ, ով քաղցրախօս սրինգ։ Շրթունքներս զքեզ ճանչցան, ինչպէս համբոյր մը հին օրերու։ Բայց շունչս յիշատակներու զարթնումէն յանկարծօրէն մեռաւ, եւ երգիս տեղ շիթ առ շիթ, շիթ առ շիթ, արցունքներս էին, որ ինկան վար։ Ամերիկացի օրիորդ մըն է։ Ամերիկեան փառքով եւ միսիոնար աղջկան մը իսկատիպ դաստիարակութեամբ։ Կիրակի օրեր, կաշիէ փոքրիկ պայուսակ մը ձեռքը, տուն-տուն կը պտտի, ուր եթէ պատուհաններուն մէջ չտեսնուիր սիրուն գլխարկը ճակտին վրայ բերած, ձայնը անտարակոյս կրնայ լսուիլ, որ կամ ճչող սուր երգ մըն է, բարակ երգարանէն բացուած, կամ մեծաշառաչ քրքիջ մը։ Ծիծաղ, զուարճութիւն սա ամերիկեան քաղքենիներուն դէմքին ու շրթունքին վրայ, մեր գաւառացիներուն համար յիմարական բաներ կը թուին։ «Ինչո՞ւ ուշացար մեզի գալու, քոյր Եղիզապէթ»։ «Հիւր ունէի, Բամբիշ», կը պատասխանէ Հռութի ընկերութենէն հայ հարսնուկ մը, որ իր ձեռքին տակ կազմուած միութեան մէկ գործօն անդամուհին է։ Էմիլի անոր պատասխանին բառերուն առաջին վանկը, տակաւին առաջին ձայնը չըմբռնած, քահքահներ ձգած է։ 20-30 հոգիներով միացած խնդուք մը, տեսակ մը դաշն ժխոր։ «Բայց դուք ըսէք, թէ անակնկալ ի՞նչ կար կնոջ ըսածին, ըսելու ոճին մէջ»։ Կիրակի օրերը շարունակ կը պտտի։ Բողոքական տուներէն զատ կ'այցելէ նաեւ այն լուսաւորչական ընտանիքներն, որոնց հերիք է մէկ պառաւին հանդիպեր է։ Այդ տեղերն ալ ահա բացած է պզտիկ ու ոսկեծոծիկ Սուրբ Գիրքն ու երգարանը, որ շատ աւելի իր գեղեցիկ պայուսակին զարդն ըլլալու յարմարած են, քան իր տաշեղէ ձեռքին եւ որթի ճիւղի նմանող մատներուն։ Կ'երգէ ու կը կարդայ շեշտելով ուժգնապէս այնպիսի բառեր, որ պէտք չունին շեշտի։ Հին Կտակարանէն այն տեսակ հատուածներ, որ ընտանեաց մեծին ու պզտիկին ականջէն կախուելու երբեք յարմարութիւն չունին։ Սակայն Էմիլէի համար այդ գիրքերուն կողքին տակ ծալլուած անսուրբ թերթ չկայ բնաւ։ Ուր նստի, հոն ժամէն պակաս չի մնար։ Ընթերցումներէն ու աղօթքներէն յետոյ, երբ տակաւին քանի մը վայրկեան կրնայ հաշուել կիրակնօրեայ դասերուն հասնելու, այդ քանի մը րոպէներն ալ կը գործածէ իր ունկնդիրներուն պատմելով Ամերիկայի պատմութիւններ, իր եղբօրը տաղանդին կամ իր փեսին արժանիքներուն վրայ։ 25-էն 30 տարիներէ ի վեր միեւնոյն քաղաքին մէջ ապրելով, անծանօթ չեն մնացեր իրեն տեղային բարքերը։ Հայերէն սորված է գիրքերու վրայ ու փողոցի վրայ, պոլսեցի հայուն ու խարբերդցի ասորիին հայերէնը հաւասարապէս կրնայ հասկնալ։ բայց մեր աշխարհաբարին չի հաւնիր։ Կատուն կ'ուտէ մուկը։ Երկու գոյականներուն վրայ ալ հոտ կայ եղեր։ Ինչպէ՞ս հասկցուի, թէ ով զով կ'ուտէ։ Պիտի ըսէք, թէ օր մըն ալ չանցուց մտքէն, թէ անգլիերէնի դասին ինքն ալ այդ ճիշդ, այդ անպիտան հոտը կը գործածէ եւ պէտք կ'ըլլայ իրեն ըսել «The cat eats the mouse»։ Իր Լոնգֆելոն տարբե՞ր պիտի գործածէր։ Տարի՞քը։ Ատոր վրայ որոշ բան չեմ գիտեր։ Առաջատամներէն, որ փիղի ժանիքներէն ալ երկար են, թիաձեւ, անջատ, բան չէ կարելի ենթադրել։ Ճակտին գծերուն, պաղ կապոյտ աչքերուն նայելով, 35-էն 40-ը հաւանականութիւն մըն է։ Որչափ ալ քարոզչուհի մըն է եւ վարժուհի աղջկանց վարժարանին մէջ, Էմիլի ալ վերջապէս աղջիկ մըն է։ Բոլորովին անհրապոյր չպիտի գտնէք զինքը, եթէ գիտնաք, որ ամիսն անգամ մը, անտարակոյս, նորաձեւութեան մէկ սուղ նմուշը ունի վրան։ Գլխարկը, շրջազգեստը շարունակ կը փոխուին, առուծախին մարդ չի խառնուիր, մեծկակ գումար մը ամսական կ'ընդունի իր հօրմէն։ Էմիլէ այդ ճոխ հանդերձեղէներուն մէջ պարուրուած կ'երեւի միշտ պատուհաններուն փեղկերուն ետեւ։ Փողոցին լայնքն ու նեղքը ոտքին տակ կը մաշին, քալելու ատեն նազուն սիգանք մը ունի, զոր, կ'ըսեն, աջ ոտքին կահութեան կը պարտի։ Ու սոթթուած քունքերէն ու ծոծրակէն կ'երեւցնէ այնչափ մաս միայն, որ ինքն ալ հայելիին առջեւ շատ աղէկ հասկցած է, թէ դեռ շատ հրայրքներ կը բռնկցնէ սրտերու մէջ։ Չկարծէք սակայն, թէ անտուն կկու մըն է ինքը։ Ոչ։ Իր հօրը բնակարանին մէջ ամերիկեան ճաշակով կահաւորուած սենեակ մըն ալ ունի։ Այդ սենեակն է, որ ամենէն խորհրդաւոր երեւոյթը կը ներկայացնէ։ Երկինքն աշխարհի վրայ, կոյսը պառաւին մօտ, գանգ մը գլխարկի մը հետ, որու ի տես իր իսկ ամենէն մտերիմն ալ կը վարանի եղեր անուն մը տալ սա աղջկան, որ դուրսը հանրային յարաբերութեանց ու քարոզներուն մէջ երիտասարդութիւնը չար հասակ մը նկատել տալու փողահար եղած է։ Ինք սակայն գերեզմաններէն հանուած երիտասարդի գանգեր ձեռք ձգելով անբացատրելի գորովով մը իր գրասեղանին թանկագին զարդը կը պահէ։ Ու անոնց կից դրած է միեւնոյն գրասեղանին վրայ իր ծաղկազարդ գլխարկներէն ամենէն սուղն ու սիրունը։ Աշակերտուհիներ, զորս իբր մեղաւոր արձանագրել տուած է իր սիրական շնորհումին, որուն միայն հաւատացած է կեանքին գաղտնիքները, այս սենեակն առաջնորդելով ծնկաչոք աղօթել կու տայ անոնց, վարագոյրները վար առնուած, դուրսէն լոյսի փշուր մը չերեւցնելու հոգածութեամբ, ապա ինքն ալ երկար աղօթքով մը կ'արձակէ այդ անհարկի մեղաւորները իրենց կապանքներէն եւ անոնց կը պատուիրէ, որ երթան ու պատմեն ինչ որ տեսան վարժուհիին սենեակը։ «Գացէք, կ'ըսէ, դուք ալ ձեր ընկերներուն հասկցուցէք, որ վարժուհին ստոյգ եւ ստոյգ Սուրբ Հոգիին ընկերութիւնը կը վայելէ, գիշերները ցայգ անոր հետ կը լուսցնէ, մեղաւոր աշակերտուհիներու դարձին համար անոր շնորհքը կը խնդրէ ու վերջապէս ապահով է, թէ պիտի կրնայ խօսք հասցնել»։ Վարժուհին այդ պահուն ցոյց կու տայ իր բարձն ու անկողինը, որ ամբողջովին ջուր կտրած են։ Շատ լաց լացեր է, շատ առատ արցունք թափեր է լուսընդակին ու Արուսեակին համար։ Գիշերը վերջապէս պատասխան ընդունած է աղօթքն ու ըսած է շնորհումին, որ այլեւս մեղաւորներուն ցանկէն ջնջէ անոնց անունը։ Շնորհում վարժուհի իր ներքին գրագիրն է։ Պարտի պահանջէի ահագին գումար մը այս աղջիկը առտու իրիկուն անօթին տակ հետը կը պտտցնէ։ Պարտքի սիւնակին մէջ մեղաւորը նշանակուած է։ Պահանջէին մէջ գրուած են աղօթել սկսողներու անունները։ Ի՞նչ խորհիլ ստուգիւ սա արտակեդրոն բնաւորութեան համար։ Մարդ կը հաւատայ, թէ այս ամերիկուհին, եթէ խարուկահանդէսներու օրերուն մէջ ծնած ըլլար, մերձ գործեր պիտի տեսնէր ապահովապէս։ Հիմակ ալ, մեղքը ըսողին վիզը, անլուր պատիժներ կը գործադրէ այն աղջկանց վրայ, որ կամ աղօթելու ատեն աչուընին բաց պահած են, կամ նորէն աղօթելու ժամուն գլուխնին պէտք եղածին չափ վար չեն խոնարհած։ Հայ վարժուհիներուն վրայ բարձրէն կը նայի, նոյնիսկ իր հայրենակից պաշտօնակիցներուն հետ այնպէս կը վարուի, ինչպէս բամբիշը աղախինին հետ։ Կը պատուիրէ աղջիկներուն չամուսնանալ բնաւ։ Եթէ ամուսնանալ հարկ էր քրիստոնեայ երիտասարդներուն, բողոքական տղայոց հետ։ Եւ մեր վերջին խօսքը հիմակ սաչափ հարցում է, թէ գրասեղանի գանկոսկրը, որուն հետ իր գլխարկը պսակած կը թողու գիշեր եւ ցորեկ, ամուսնութեան մը քարոզ ըսել չէ՞ր միթէ։ Խեղճ աղջիկ, գերեզմանին մէջ Վարուժան կը փնտռէ։ Միեւնոյն ատեն տուն մնայ աղջկան մը կատաղի յուսահատութեամբ, ամուսնանալու հուրը պահողին սրտին մէջ եղեամ կը ցանէ։ «Վշտահար Բարտին» բանաստեղծութիւնը գրուած է 1893-ին։ Մաս կը կազմէ Ռուբէն Զարդարեանի «Ցայգալոյս» հատորին։ Ամառ մը քեզ սիրեցի, աշուն մ'ամբողջ հագայ սուգ, տերեւներու դրացի, լացի պղտոր արտասուք։ Երդում տուի ես գարնան, ըլլալ անխօս, գաղտնապահ, չըլլայ պլպուլդ իմանան, անտառին սուգ գայ ապա։ Աշնան թախիծն հագայ սեւ, բնութեան հառաչն եղայ ես, անիծեցի քեզ, մինչեւ գերեզմանդ իմ սրտէս։ Բարտի մ'ըլլաս հեռարձակ գետի մ'ափը մշտահոս, մազերդ ճիւղեր ընդարձակ, տերեւներդ վշտախօս։ Հեծես, դողաս դուն քեզմէն, ցաւդ մարդիկ չիմանան, աշնան հոգերն երբ վազեն, անէծք զգաս դու միայն։ Ըլլայ ստուերը տարուին մէջ, տխուր դէմքդ սգահար, ու հոն փնտռես սիրտ մ'անշէջ, սիրտ մը սիրող, սիրահար։ Այլ չգտնես դուն երբեք հոն յիշատակ անապակ, հովը երգէ իր բեկբեկ երգը միայն շարունակ։ Ափը գետին, շուքիդ տակ երեկոներն աշնանի, կամ այցելու մերթ, մինակ երբ գագաթդ տատանի։ Ճիւղերդ լան, դուն սգաս, ու արցունքներդ ալ զղջան թափես վրաս ու զգաս տառապանքը ինձ նման։ Դիտեմ դալուկ ճիւղերէդ կապոյտն երկնի բռնկեաց, մանր արեւին արիւն հետ, երկինքը լուռ լռակեաց։ Տեսնեմ սուգդ թախծալից, վերջալոյսի դողերով, ու քեզ հողմոց անիծից ձեռքը ինկած անվրդով։ Ոչ ոք խղճայ, ոչ ոք լայ, վշտիդ, թախծիդ, հոգերուդ, արցունքներուդ իսկ վրայ։ Թերեւս հովիւ մը անսուտ, ցաւած սրտով վիրաւոր, յուզուի ինքնին ու ըսէ, թէ այս բարտին մենաւոր, արդեօք ինչո՞ւ կ'արտասուէ։ Ան ատենն ալ առատ մազեր կը սիրէի ու քովնտի նստած կը դիտէի ձիւնասպիտակ ծոծրակին վրայ ժողվուած սեւ թումբը, պարտէզի մէջ տեղ-տեղ դրուած կազի լապտերներու լոյսերուն տակ, շքեղ ու անբարբառ ցոլացումով, որուն աչքերս յառած կը մնային։ Ինչեր չէին ըսեր ինծի այդ մազերը։ Իրենց անմռունչ կեցուածքը հոդ, այդ բարձունքին վրայ պարկեշտ ու վրդովիչ բան մը ունէր։ Հեռուէն նայուածքս կը հետեւէր անոնց շնորհալի շրջագիծին, կամակ ելեւէջներուն, ըմբոստ պզտիկ թելերուն, ըմբոստ որպէս են ամէն պզտիկները, որոնք սանտրէն փախչելով կը դառնային, կ'իյնային վար, զսպանակի գալարումներով։ Քիչ-քիչ մտերմութիւն մը կը հաստատէի անոնց հետ, կը ճանչնայի զանոնք, գրեթէ կը խօսէի հետերնին։ Ամենէն հաճոյալի անակնկալը եղաւ, երբ ինծի դարձաւ իր դէմքը, գեղեցիկ, ոչ հարկաւ, բայց տարօրինակ կերպով սրտի մօտ ու համակրելի պատկեր մը, յոգնած ու տրտում նայուածքով, որ ինկած տեղը կանգ առնելու պէս բան մը ունէր կարծես։ Անոր համար երկար ատեն սեւեռած մնաց վրաս, չեմ գիտեր, բայց ինծի այնպէս թուեցաւ, որ այդ նայուածքը մանրամասն հետախուզեց զիս, չափեց, տեսաւ մանաւանդ զմայլած ու քիչ մը ապշած արտայայտութիւնը աչքերուս։ Գոհ երեւցաւ անշուշտ այս քննութենէն, վասն զի ժպիտի մը գծագրուիլը ու աներեւութանալը մէկ եղաւ երեսին սաստիկ կարմրութեանը մէջ։ Ան վերջալոյսի տարտամ շառաւիղներուն նման, որոնք արեւմուտքի մէջ կը հալին, համասփիւռ շէկութիւն մը ձգելով հորիզոնին վրայ։ Որչափ որ կեցանք այնտեղ, անխօս մտերմութեան մը կապերով միացած զգացինք սրտերնիս։ Տարեց մարդիկ կային իր շուրջը, հայրը, հօրեղբայրը թերեւս, ու անոնց առջեւ, մանաւանդ այդ չարահայեաց բազմութեան մէջ, որ այս Մէօհէրտարի պարտէզը կը լեցնէր հիմա, զգուշաւոր դիրքը պահելու ստիպուած, չէր կրնար ուզածին չափ ստէպ ինծի դառնալ։ Բայց զինք տոչորող յայտնի անհամբերութիւնը կը կարդայի երեսին վրայ, ամէն անգամ որ առիթը գտնէր իմ կողմս նայելու։ Պատանութեան անուրջներուն մէջ երազուած էակն էր դէմս, խորհրդանշանը իմ բոլոր փափաքներուս, որ հոդ նստած էր իր անվերլուծելի ձգողութեանը մէջ։ Ազատ էր ան երեսս չնայելու ու չխնդալու ինծի։ Ի՞նչ փոյթ, նորէն պիտի սիրէի զինքը, պիտի հետեւէի իրեն ու կապուէի իր յիշատակին։ Իր կուռքի անտարբերութիւնը մազի չափ չպիտի խախտէր իմ հաւատքս։ Իսկ հիմա աւելի բախտաւոր էի, կը զգայի ստոյգ կերպով որ անուշադիր չէր ինծի ու զիս վրդովող խորհրդածութիւնները իր մտքէն ալ կ'անցնէին։ Երազող ու մտամոլոր կերպարանք մը առած էր անիկա եւ անդադար կը դիտէր ծովը, հանդարտ, անծալք սփռոցի մը պէս պարզուած, որուն վրայ լուսինը, իր լրումի առատութեանը մէջ, ադամանդէ ոստոստուն գոհարներ կը թափէր։ Մինչդեռ ամառ գիշերին անդորրութեանը մէջ, ծառեր կը կենային մեր շուրջը անշարժ, մինչեւ իրենց դողացող սաղարթները։ Օդին մէջ ամբողջ անուրջի, վերացումի հրաւէր մը կար կարծես, որուն երկուքս ալ անձնատուր կ'ըլլայինք ժամերով։ Կէս գիշերի մօտ էր, երբ որ բազմութիւնը ցրուիլ սկսաւ։ Լուսինը անհետացեր էր, անոնք ալ ոտքի ելան։ Գլխու աննշմարելի շարժում մը, որ երկուքիս միայն հասկնալի ըլլալու համար այնքան աւելի քաղցր բառեր մը սեւացուց։ Հեռուէն ուղեկից եղայ իրենց, ու ճամբուն վրայ մութի մէջ տեսայ իր նազելի գլուխը, որ ետին կը դառնար մէկը փնտռելու համար կարծես։ Համր ու դանդաղ քալուածքով մը կ'երթային, ու հօրը ձայնը կ'իմանայի մեզ շրջապատող անդորր լռութեան մէջ, խիստ ու հրամայող ձայն մը, որ հնազանդութիւն կը պատուիրէր։ Արդէն կը մեղկանայի զինքը։ Ի՞նչ կը քաշէր արդեօք խստասիրտ հօր մը ճնշումին տակ։ Մեծ ծառի մը անքոյթ հովանիին ներքեւ փթթած ծաղիկ, որ քամիի հարուածներուն դէմ պաշտպանուած է անշուշտ, բայց ուզածին չափ արեւին երեսը չի տեսներ։ Անդին ուրիշներ կան բաց օդին, ձիւնին ու բուքին ցրուածներ, անոնց վտանգները ու վայելքները հաւասարապէս շռայլուած են։ Ո՞րն է բախտաւոր ասոնցմէ։ Կը զգամ որ իմս վանդակներու ետին պահուըտող աղջիկ մըն է։ Իր վեհերոտ ձեւը այս համոզումը կու տայ ինծի։ Ո՞վ է ինքը։ Ո՞ւր կը բնակի։ Այս հարցումները այնքան աւելի կը յուզեն միտքս, որքան ահա քիչ-քիչ կը մօտենամ հարկաւ իրենց տունը։ Կանգ առին վերջապէս Ֆրերներու դպրոցին կողմը, նոր շինուած տան մը առջեւ։ Պզտիկ սպասուհի մը կանթեղ մը բռնած ձեռքը դուռը բացաւ։ Ես քայլ մըն ալ առի մօտենալու ու վերջին անգամ մը տեսնելու համար զինքը։ Հայրը մտաւ նախ, վերջը միւսերը տարիքի կարգով, էն վերջը մտաւ անիկա ու ես մինակ մնացի 10 քայլ հեռու փողոցին մթութեան մէջ։ Ան ատեն ուզածիս պէս դիտեցի տունը, դէպի Քիւշտիլի իջնող զառիվարի ու հոն վազող վտակին կը նայէր երեսը։ Ճերմուկ ու սիրուն բան մը ունէր։ Աջ կողմը, անկիւնի սենեակը, էն աղուորը դիրքով, լոյս մը երեւցաւ յանկարծ ու փողոցէն կրցայ տեսնել զայն, մազերը թափած հիմա, որ բաց պատուհանին առջեւ եկաւ, կանգ առնելու վայրկեան մը ու դիտելու Մոտայի ծոցը իր սեղմուած հողէ լաչքերուն մէջ։ Յետոյ լոյսը մարեցաւ ու ամէն բան խաւարին մէջ ինկաւ յանկարծ։ «Ի՞նչ կը խորհիս դուն, ձեռքդ գլխուդ այդպէս, պատուհանիդ առջեւ նստած, թեթեւ քամին մեղմիւ կը շոյէ մազերդ ու ես կը նշմարեմ հոսկէ անոնց վրայ վազող սարսուռը։ Այս իրիկուան դէմդ ելլող տղո՞ւն կը մտածես դուն ալ։ Սպասուած օր մը չէ նէ օր մը գտնուած անծանօթին, որ հին բարեկամի մը պէս առջի ժամէն մտերիմ կ'երեւայ քեզի, ինչպէս որ ես ահա փողոցին մէջ պատի մը տակ կեցած քեզի կը մտածեմ»։ Յետոյ, ձանձրացած այս միակերպ անշարժութենէն, փողոցին մէջ կը քալեմ, աչքս վեր այդ պատուհանին սեւեռած։ Ի՞նչ կ'ակնկալեմ քեզմէ, բա՞ռ մը, անուշ խօ՞սք մը, որ շօշափելի ապացոյցը ըլլայ մեզ միացնող համակրութեան։ Մութի մէջ չեմ կրնար որոշել դէմքդ, զոր ծնօտին դրուած ձեռքը կը գոցէ, այդ սեւ մազերուն ժողվուածքը կը տեսնեմ յստակ։ Մունջ կեցած է հոն, չհամարձակելով առջի բառը ինքը արտասանել։ Եւ ես, իրմէ ոչ նուազ վեհերոտ, չեմ խօսիր, վախնալով որ խռովեմ այս գեղեցիկ երազը ու ձեռքէ հանեմ զայն։ Հիմա զովութիւնը կ'աւելնայ, աջ ու ձախ երկարող փողոցներուն մէջ կը լսեմ գիշերապահին ճոկանը, որ կը հնչէ ու կ'իմացնէ թէ ժամը 7-ն է։ Վերը անշարժ կը սպասէ ան իր արձանի դիրքին մէջ, ու ես վարէն զինքը դիտելով միայն երջանիկ եմ ահա։ Հորիզոնին վրայ պլպլացող լոյսերը կը տժգունին քիչ-քիչ, գիշերը աւելի յստակ, վճիտ ու թափանցիկ կ'ըլլայ, ու հեռուն, ծովին մութ կապոյտը իր առջի փայլը կորսնցուցած, սեւ ծածկոցի մը պէս կը տարածուի իբրեւ թէ անհուն դագաղի մը վրայ։ Շուրջս տիրող վեհութեան ու խաղաղութեան մէջ ինքզինքս ուրիշ աշխարհ մը փոխադրուած կը զգամ, մաքուր ու խաղաղ երկիր մը, որ իզմէ եւ իրմէ զատ բնակիչ չունի, ամբողջ տիեզերքը մեր երկուքիս ձգուած։ Աքաղաղները կը խօսին։ Արեւելքէն լոյսի հոսում մը կը սկսի։ Գեղեցիկ մազերը վերն են միշտ, պատուհանին առջեւ իրենց առջի դիրքին մէջ։ Հովը կը գգուէ զանոնք, անոնց պզտիկ թելերը կը դողացնէ։ Դէմէն լոյսը կ'աւելնայ, կը զեղու, կը շռայլուի, արշալոյսն է։ Վաստակաբեկ ժամերով հոս անքուն անցընելուս համար չեմ գանգատիր։ Դէմս է անիկա, իր պատուհանին առջեւ ինծի պէս անքուն, ինծի պէս երազող։ Քիչ մըն ալ կը կենամ այսպէս։ Յանկարծ սեւ մազերու կոհակը կը ճշդուի աչքիս առջեւ։ Ռեհանի պզտիկ թումբ մը, իր մութ կարմիր թաղարին վրայ կեցած, առտուան զեփիւռէն կը սարսռայ։ Ա՞ն էր բաց պատուհանին առջեւ ինծի սպասողը մինչեւ լոյս։ Կը զարմանամ, ինչպէ՞ս չտեսայ, ծաղրելի կը գտնեմ ինքզինքս, կը բարկանամ պզտիկ իյնալուս համար։ Հիմա որ տարիներ անցան անկէ ի վեր, հիմա կ'օրհնեմ քեզ, ով ռեհանի պզտիկ փունջ, որ ամէն սրտի մօտ բարեկամէ աւելի երջանիկ ըրիր զիս գիշեր մը ողջուն։ Աղջկան մը դէմք առիր պատռելու համար զիս, աղէկ ըրիր։ Այն բոլոր խանդակաթ գորովին համար, զոր թափեցի պզտիկ թերթերուդ վրայ, չեմ զղջար։ Առաւօտը թող գայ ուզածին չափ, իր հոսած լոյսին անողոք ստուգութիւնը թօթափելու չորս դիզ։ Դուն իմ աչքիս առատ գեղեցիկ մազերն ես միշտ անոր։